Pemphero langa lidzera kwa yani? Pemphero langa lidzera mwa Yesu. Pemphero langa lidzera kwa yani? Pemphero langa lidzera kwa Yesu. Adzalitenga, adzalitenga, adzalitenga kunka nalo kumwamba. Adzanditenga, adzandiyankha, adzanditenga kunka nane kumwamba. Adzalitenga, adzanditenga, adzanditenga kunka nane kumwamba. Pemphero langa lidzera kwa yani? Pemphero langa lidzera mwa Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu. Danieli Muyuda believer, lero pa 2 February 2023, pemphero. Believer, chapter 9, buku la Danieli, tiuphunzira ife pemphero. Danieli adapemphera atazindikira nyengo, atazindikira chochitika, atazindikira, adapinda mawondo nayamba pemphera. Ndiye dzulo timayiona ife nkhaniyo. Believer, tusoweka nthawi zopemphera, tusoweka nthawi zoyandikira pamaso pa Mulungu, tusoweka nthawi zolemekeza Mulungu. Dziko langa ladzadza ndi ambiri odandaula. Pansi pano pali ambiri olira, pansi pano pali ambiri odzigubuduza, odzigubuduza. Believer, tiupemphedwa, tiulangizidwa tikhale moyo wa pemphero, moyo wosendeza chifupi ndi Mulungu mpemphero. Ndiye kupempheraku kulibe nthawi. Ayuda amapemphera pa tsiku katatu. Believer, apemphere kuposa katatu pa tsiku. Ife talangizidwa kuti tidzingopemphera nthawi zonse, mamawa, masana, madzulo, usiku, kupempheranso mu mtima. Ife moyo wathu dzikhala wa pemphero. Kudziko kuno kuli ambiri azimayi ambiri akukumana nazo koma samapemphera, azibambo ambiri akukumana nazo koma samapemphera. Akapita kuntchito daily, kunyozedwa, kulalatiridwa, kunenedwa zopanda ntchito, koma samapemphera. Ena akanyoza kwambiri ndi pamene amapita kwa asing'anga kuti dziyambe longosoka, kuti abwana siye kundinyoza. Ena akakumana naso kwambiri mpamene amasakasaka dzitumwa, dzindondosha, kuti mwina dzilongosoke. Nimati lize khwerere. Believer, pemphera, lemekeza Mulungu, khala nadzo nthawi zosala kudya, khala nadzo nthawi za intercession, khala nadzo nthawi zopemphera, kupemphera nyumba mwanu. Believer, ena mangoganiza kuti adzikapemphera kuchali chinthu. Nena kuti nyumba mwanu, nyumba mwanu idzipezeka nthawi yopemphera, kupemphera. Musagone musadapemphere. Pempherani 2 minutes ka 3 minutes ka 4 minutes mnyumba mwanu mukugona, mukugona. Believer, ndimati ndichenjeze, khalanso ni nthawi mkati mwa usiku, dzuka upemphere, upemphere. Usamakonde gona, usamakonde gona mkati mwa usiku. Dzuka kanchama 12 koloko, dzuka kanchama 1 koloko, dzuka upemphere kanchama 2 koloko, dzuka. Nthawi imeneja ndi nthawi, believer, yodzisendezesa pamaso pa Mulungu. Believer wanjongogona, akayamba kugona amagona mofulumira kwambiri, past 7 agona kale. Kugona, kugona osadzuka, mangoliza mkonono mpaka nakuita kudzukitsidwanso past 6, dzukani kwacha, thupi yonso chokachoka bwanji? Sapemphera, sadzuka mkati mwa usiku, Anzanu amayimbirana mafoni, amayitchera foni alarm. Kenako ikudzuse. Ikabona nthawi, pita ukakhale padera, upemphere. Nkhondo zanu mene zachulukiramo, koma mukugona choncho mpaka na rrrr. Ena akachita gona machita tafunira. Mnya, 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 mnya. Rrrr, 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 rrrr. Mpaka na mpaka na mpaka na aneba sausika nawo mkonono. Mulibe nthawi yodzuka nkupemphera. Ntchito imene ikusoweramo, simungapemphere. Banja imene ikugwederamo, simungapemphere. Matenda amene akupanikiziranimo, simungapemphere. Kumtundu kwanu, kumtundu kwanu matenda achamodzimodzi okhawo, simungapemphere. Asima wanji osatha kumtundu, simungapemphere. Believer, kudziko kuno kuli matenda okhudza mtundu. Bwanji ati mtundu wathu matenda athu ndi asima, ena tiye mtundu wathu matenda amene timapita nawo ndi khunyu, ena ti mtundu wathu ngati kuli matenda ndiye kuti ndi masitokowa, mtundu wathu ngati kuli matenda ndiye kuti ndi misana. Ampira kangoti amva msana kapena mutu uja waching'alang'ala, amakhala mtima bi kumtunduko. Apapa kodi sitikakwirira? Believer, ndimafuna ndilize khwerere. Ana ayawe, dzukani mupemphere potsutsa nyengo zimenezi. Lengezani paine ndi ananga, imfa za mutu wa ching'alang'ala ndikuzikaniza, ndikuzidzudzula mu dzina la Yesu, zilibenso gawo. Believer, pemphera, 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 usatope, pemphera, pemphera, usatope, pemphera. Danieli adapinda mawondo nayamba pemphera, ndadamba kumulemekeza Jehova, nayamba kumtamanda Jehova. Believer, tili pamenepa according ndi ma comment amene anthu apereka dzulo. Abusa, pamenepa mwanditsegula maso abusa. Mmodzi wa iwo waphuma popemphera adali ine. Abusa, sindimadziwa kuti tidziyamba ife kulemekeza ndi kutamanda. Ena ati, abusa, nyimbo kudzisiyanisa kwake ndiye kuti ndadzidziwa kumene. Ninkangona ngati nyimbo ina iliyonse yachifatse yoyenda pang'ono pang'ono ndi ya worship. Pano ndatseguka maso, Ambuye anditsegula maso, ndayamba kuzindikira kuti nyimbo ya worship ndi iti, nyimbo yopempha ndi iti, nyimbo ya maliro ndi iti, nyimbo yodandaula ndi iti, nyimbo ya nkhondo ndi iti. Haleluya! Mwana Mulungu, tamvetserani. Zilipo nyimbo zina zapamaphwando, nyimbo zina nzolulutira chifukwa cha chigonjetso, nyimbo zina nzokweza zotamanda Jehova, nyimbo zina nzamaliro, nyimbo zina nzopempha. Na tikamana kuti nthawi ino ni nthawi ya praise and worship, tiyimbe nyimbo zolemekeza ndi kutamanda Mulungu zimene zimasimba kulengeza ndi kuichenjeza dziko kuti kulibe wina koma Yesu wa ku Nazareti. Ndinako kutsimikizika mtima kuti tiudalitsika. Mwana Mulungu, tikamanena kuti pemphero ndikulankhulana ndi Mulungu kapena kuti kulumikizana ndi Mulungu, tikamapemphera zinthu ziwiri zimachitika. Tili modzika ife kulankhula pamaso pa Mulungu, Mulungunso kulankhula pa ife. Nthawi ya pemphero kulankhulana. Believer, tikamapemphera tidzidziona kuti panopa ndikulankhulana ndi Mulungu. And tikamanena kuti kulankhulana, padzimveka mfundo, sentence zidzimveka kuti mukulankhula chani. Mudziwa, anthu ena akamapemphera sidzimamveka kuti akunena chani, sadziwanso, sadziwa. Tiyelekeze inuyo mupita kwa atate wanu, mwapeza atate wanu ali pamenepo, muli ndi nkhondo zomwe mukumana nazo, muli nawo cholankhula onga atate wanu. Ndiye mufika pa atate paja: atate, ababa, ine ababa, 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 kunyumba ababa, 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 kuwawa ababa, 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 ii ababa, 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 ine ababa. Kodi pakumveka mfundo apa? Believer, izimveka sentence, unena chani. Tikamapemphera padzimveka tikunena chani. Ena akangofika, yatha nyimbo ya worship, ono apemphera: ababa, atate. Ambuye Yesu, inu muli kuti? Ambuye Yesu, ah, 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 Ambuye Yesu, eh, eh, Ambuye Yesu, oh, mpaka naru A B C D, mpaka nonso janene, ah, Ambuye Yesu, eh, Ambuye Yesu, e pamveka mfundo yapa. Pemphero ndikulankhulana ndi Mulungu. Dzidzimveka munena chani, dzidzimveka mukufotokoza chani, dzidzimveka mukulemekeza bwanji, zidzimveka mukupempha bwanji, zidzimveka believer, zidzimveka. Ena ena sapemphera koma mangolira. Sitikunena kulira, ah, ah, pemphero sikulira. Kungotha nyimbo ya worship basi mangolira, "Ah, ah, ah, Ambuye, ah, ah, Ambuye, Ambuye, ah, ah," mpaka na 30 minutes. Ah, adakuzani ndani kupemphera nkulira? Adakuzani ndani kuti Mulungu amafuna anthu olira? Danieli sakulira. Danieli believer sakulira, koma akulemekeza, akupemphera. Danieli akufika pamaso pa Yawe mogonja. Danieli akudziwa chimene akuyenera kuchita pamaso pa Mulungu. Danieli akudziwa ndithu ndili pamaso pa mfumu. Inu mwafika ku nyumba kwa president, malo moti munene mfundo kuti apapa pakufunika mutikonzere kuno, pakufunika kuti sukulu lilibe, chipatala mutimangire, kumata president, "Hey, bwana, ah, hey, bwana." Ukakhala MP sadzakuvotera, samanena mfundo eri. Olo parliament wauza anthu bwinobwino, kwangufika basi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Mwana Mulungu, padzimveka mfundo, mfundo zidzimveka. Timalankhulana ndi Mulungu popemphera, timamvetsera pa Mulungu popemphera. Ife tikanena, tikanena ndiye timayamba ife kunena, Mulungu jankumvetsera pamene ife tikunkweza. Ndinu wabwino, ndinu wosamala, ndinu wodziwa zonse, ndinu wamphamvu zonse, mumapezeka pena paliponse. Mulungu, kunenetsa ife tansowa ofanana, anthu sadzapezeka onga inu, mwini chilengedwe chonse. Moyo wanga uli mdzanja lanu, popanda inu Mulungu kunalibe ine. Mwayenera ulemu, mwayenera matamando. Ndinu Mulungu wa Davide amene nthawi zonse mumayima side ya ana anu. Mulibe kasu nkuchuluka kwa anthu, koma mumasamalira kwambiri ana anu. Ilemekezeke dzina lanu chifukwa cha chimenechi. Apapa ndekuti mukunkweza and mfundo zikumveka, sentence ikumveka, believer. Enanu, enanu, enanu kupemphera simumatha olo ayi. Tikamanena kuti pemphero nkulankhulana ndi Mulungu, mudzilankhula pamaso pa Atate wanu. Amakufunani kuti mudzilankhulana naye. Ndiye kuti munthu amene samapemphera ndiye kuti samalankhulana ndi Mulungu. Tambwali pa pemphero alibe nthawi zoyankhulana ndi Mulungu. Ndiye tikamapemphera, dzulo timanena kuti gawo namba 1 kulemekeza ndi kutamanda, and gawo namba 2 ndikupempha zosowa. Believer, tikuyendera limodzi kaya? Ndiye tikamafika ife pakupempha zosowa, ndimakonda kulisa khwerere kuti zosowa zikuluzikulu zilipo zinayi, molingana ndi mmene Ambuye Yesu adaphunzitsira ku Mateyu chapter number 6 verse number 9. Adaphunzitsa choncho atafunsa ophunzirawa pa Luka chapter number 11 verse number 1, tipemphere bwanji? Chifukwa adachita kubwera Yohani Mbatizi adaphunzitsa ophunzira ake mmene angapempherere. Ifenso mutiphunzitse molingana ndi zimene Yohane Mbatizi adachitira. Ndi Ambuye Yesu akuwauza ophunzirawo, inu mukamapemphera mudzipemphera chonchi, osati ngati za Yohane Mbatizi. Ndi adauza, pempherani chonchi, pempherani motere: Atate wathu wakumwamba, dzina lanu ilemekezedwe, kapena kuti iyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipase ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife mangawa athu, monga ifenso tiakhululukira amangawa athu. Musatitengere ife kokatiyesa, koma mutipulumutse ife kwa oyipa. Phunziro mene Yesu adaphunzitsira, pempherani inu chonchi. Believer ambiri kudziko kuno ndi dzawo mpemphero. Ndiye molingana mmene ndawerengeramu, mwana wa Yawe, tamvera, pali zosowa zikuluzikulu zinayi. Tili modzika tikagwada, dziwani dziko likusowa zinthu zinayi, inu mukusowa zinthu zinayi, banja ile kusowa zinthu zinayi. Chosowa namba 1, tikusowa kupezeka kwa Mulungu, ufumu wa Mulungu utsike. Believer, chifuniro cha Mulungu chimachitika kaya ndi mbanja kaya mpa munthu pamene ufumu wa Mulungu ukupezeka mbanjalo. Kumene kulibe ufumu wa Mulungu, chifuniro chake sichichitika. Ngati ufumu wakumwamba sutsika pa inu, musayembekezere kuti chifuniro cha Mulungu chichitika pa inu, ayi. And choyamba mene Yesu atiphunzitsira ife, tifunse ife titsitse ufumu wa Mulungu. Ndiye kuti nzotheka tikapemphera kutsitsa ufumu wa Mulungu, chifukwa Yesu sangalangize chinthu chimene chili chosatheka. Believer, oyera mtima amatsitsa ufumu wa Mulungu pa dziko, amatsitsa ufumu wa Yawe pa dziko kuti Mulunguyo alamulire. Chosowa namba 1, ufumu wa Mulungu. Mwina ndidzinenerero, ndichita kudzifotokozera ngati mpata ungapezeke. Namba 1, tikusowa ufumu wa Mulungu. Namba 2, tikusowa ife chakudya cha lero according ndi mmene Yesu aphunzitsira. Namba 3, tikusowa ife chikhululuko, akuti mutikhululukire ife mangawa athu, nchosowa. Namba 4, tikusowa ife chitetezo, musatitengere ife kokatiyesa, koma mutipulumutse kwa oyipa. Ndi zinthu zinayi zimene zi believer tikamagwada, tikamapemphera, zidziweni kuti mdzikulu moti zosowa zanu zina zili mkati mwa zinayi zimenezi. Tumvana kaya? Now zidziweni kuti phunziro iyi Yesu amayipereka kwa ana ake, kwa ophunzira ake, kwa oyera mtima amene ali ndi ubale ndi Mulungu, amene amamvana ndi Mulungu, amene ali ma believer. Pempherani inu chonchi, pemphera inu motere. Uyenera kuzidziwa ndiwe ndani. Ndimanena nthawi zonse, believer, pano kuti ambiri malo moti apemphere momveka bwino amadzinyoza, ambiri kudzitukwana. Ndikuchenjezeni, pamaso pa Mulungu aliyense ngwa mtengo wake. Tidapangidwa ife mchifanizo cha Mulungu, komanso muchikhalidwe chake. Ndena akamba kudzitukwana, "Ambuye, ine ndine ndani? Ine galu wachabechabe ngati ine, chule wachabechabe ngati ine, khwiritoto ngati ine. Ambuye, Ambuye, thandizeni zinthu." Adakuuzani ndani kuti ndinu galu wachabechabe? Adakuuzani ndani kuti ndinu khwiritoto? "Ambuye, mbuzi ine. Ambuye, mbuzi ine." Inu ndinu mbuzi inu? Musamadzinyoze mpemphero. Ena amaganiza kuti akudzichepesa. Musamadzinyoze, musamadzitukwane. Aa, mukanena kwadziwa malemba, palembedwa inu ndinu mbadwa zosankhika, ansembe achifumu, mtundu oyera mtima, anthu amwini wake. Tulukani mukalalikire za iye amene adakuyitanani kuti mutuluke ku mdima. Osati ndinu tonde, aa, sindinu nkhuku yachabechabe, aa, sindinu khwiritoto, ayi. Zidziweni chimene muli pamaso pa Mulungu. Sitimabwera pamaso pa Yawe kudzitukwana, ayi. Sitimabwera pamaso pa Yawe kudzinyoza chilengedwe chathu, aa. Timabwera pamaso pa Mulungu polemekeza Mulungu, pomtamanda Jehova, polankhulana ndi Mulungu ngati Tate wathu, ngati Daddy wathu. Timvane naye, timulemekeze, timkweze. Dzulo nimanena pano, timapemphera ife pogona, podzuka, timapempheranso ife mkati mwa usiku, timakhala nadzo nthawi zakutchalichi. Believer, kupemphera pagulu ndiye pali kupempheranso pawekha. 12 koloko usiku si gulu, ifunika wekha udzuke, udzuke. Alipo ena pa okha sapemphera, koma pagulu mudzapeze mtchalichi. Tchalichi mudzati timayendera nthawi, akati nthawi ya worship, mene angapempherere pagulupo. Ena kamafuna kuti aonedwe, kuti adziwidwe. Kaya nthawi zofuna kupemphera nthawi yayitali mnyumba mwako. Mtchalichi pa sabata timakhala mmapulogalamu ochuluka. Wina kayamba ba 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 ba, tate ine, tate ine, ai, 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 ai. Wina funa lalikire Baibulo m'manja, koma mzimayi aupempherabe. Hey, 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 hey. Anthu akana gwireni, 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 dzaonekanso ngati dziwanda, dziwanda mbali akuoneka ngati adzozedwa kwambiri. Kuma kumadabwa kuti ziumakhala bwanji pamalo pano. Yemweyi amene atalikisa pemphero kutchalichi, mnyumba mwake samapemphera. Akangofika mnyumba mwake mwakuti, "Ambuye zikomo, mdzina la Yesu, amen." Believer, nthawi yathu yochepa kwambiri popembedzera mkati mwa usiku ndi ora limodzi. Ukangodzuka 12 koloko, pinda mawondo, pemphera mpaka na 1 koloko. Ngati wadzuka 1, pitiliza mpaka na 2, ena mpaka na 2 hours. Ndi ena amandifunsa, "Abusa, ungamapemphera 2 hours, udzilankhula dzichani?" According ndi phunziro la Yesu, timapemphera ife kuposa 1 hour, kuposa 1 hour. Ambuye Yesu akuti choyamba tipembedzere kuti ufumu wa Mulungu utsike. Now ufumu wa Mulungu uja umatsika, timapempherera kuti Mulungu alamule, alamule magawo kapena mastepi asanu. Number 1, timadzipempherera ife eni, Mulungu lamulire. Chosowa number 1 chimenechi, ufumu wanu utsike, lamulirani pa ine, mtsogolereni ine, maganizo anga akhale pa inu, ndisalole, musalole ndidzichita zinthu ndekha. Ndikufunani kwambiri Mulungu, mulamulire pa ine, muchite ndi ine, mutsogolere ine. Mundimva, mwana Mulungu? Kudzipempherera wekha kuti kumwamba alamulire pa iwe, kudzipempherera wekha kuti ufumu wa Yawe ukhale pa iwe. Ndiye mukachoka podzipemphera nokha, mumadzapempherera banja. Ndiye choyamba mbanja ndi amuna anu kapena akazanu. Ngati muli ndi ana four, anajaso mmapemphera aliyense payekha payekha. Muyamba ndi mwana woyamba, mumpemphera 2 minutes, mwana wina 2 minutes, mwana wina 2 minutes. Pana four ndiye kuti ndi 8 minutes kale mukupemphera kuti ufumu wakumwamba utsike m'banja lanu. Kuli akuchikazi, kulinso akuchimuna. Mabanja ena amene akuwaononga andi akuchimuna, ena akuononga ndi akuchikazi. Pempherani ufumu wakumwamba utsike kuchimuna, utsike kuchikazi, kuti akamakuonani ngati mpongozi padzikhala ubale olumikizika. Ukasowa ufumu wakumwamba, anthu simumagwirizana, anthu mmangoyambana. Amachita kuuzidwatu amene wakwatira amene chifukwa cha akazi atha, akazi atha amene ife sitikumfuna, ife sitikumfuna. Now pempherani kuti ufumu wakumwamba utsike kuchimuna, kuchikazi. Pempherani, pempherani kuti Yawe alamulire. Pempherani, pempherani kuti ufumu utsike ndi chifuniro cha Mulungu chichitike. Pempherani, believer. Kuchimuna mutatenga, mupempherere anthu atatu, kuchikazi mupempherere anthu atatu, ndikukatchula mayina awo. Aliyense mumpasa a minute, ndibwa 6 minutes, ana anu 8 minutes, mamuna anu kapena mkazi wanu ikwana kale ngati 10 minutes, plus 6 ikwana bwa 16 minutes. Kulemekeza ndi kutamanda, mwalemekeza monsemu, maminitsi okwanira 5 minutes. Now 21 minutes gawo limene lokhale tikuyendera limodzika, imatha kukwana 1 hour ija kupesa una kuti sudamalizebe. Apapa ndiye kuti kupempha kuti ufumu wakumwamba utanieri utsike. Ndiye ukachoka kupempherera banja, ana watimapemphera kuyambira ali ku primary, kumpempherera mwana moyo wace wa sekondari. Mukudziwa dzana dzambiri zikumbwambwana ku sekondari, dzana dzina dzalowerera kwambiri ku college. Adali mwana womvera, koma atakumana ndi anzace achamba, pano mukundandaula. Adali mwana ndithu okonda kulemekeza, atakumana ndi atsikana anzake angogonedwa, mukuwadandaula ana. Mwana wanga sadali chonchi. Aonongeka ku boarding school, aonongeka ku college, atengera anzace kumeneko. Makolo, ndimati ndinene, musagone, pempherani chifuniro cha Mulungu chichitike, ufumu wa Yawe utsogolere ana anu, akhalebe ana omkonda Mulungu, akhalebe ana omvera. Pemphera, usamagone, usamalize mkonono. Ambuye atithandize. Believer, ufumu wa Mulungu. Cha nambala 3, timapempherera utumiki umene Mulungu atipatsa. Ndinu mbusa, ndinu bishop, ndinu mayi wachigwirizano, ndinu intercessor, ndinu ndani, ndinu secretary, ndinu dikoni, mayi Dorika, ndimupemphe kuti, Ambuye, zikomo chifukwa cha utumiki umene mwandipatsa. Ufumu wanu utsike mu ubusa wanga, mu mayi wachigwirizano wanga. Sindikufuna, Ambuye, kutumikira pandekha popanda kupezeka inu. Pezekani mutumiki wanga, pezekani pa udindo wanga, mundidzodze, munditsogolere, lamulirani, ndikhale mkulu wa mpingo woganiza bwino, mkulu wa mpingo wotsogozedwa ndi inu. Lolani chapamtima kuti chichitike pa udindo umene ndili nawo. Mukhoza kuzipempheranso 2 minutes udindo wanu, 23 minutes kale. Kenako mupempherere mpingo. Ndikati mpingo, mpingo ochepa kwambiri ngwa anthu 10, abishopu anamba 11. Ndi mwapempherera bishopu anu, mwapempherera abusa anu, mpempherera akazi a bishopu, upempherera mai, mai busa, ndi amembala anzanu okwana angati? 10. Ndi mupempherere membala aliyense payekha payekha, kamwika ma 2 minutes pa anthu 11 a church, ndiye kuti ndi 22 minutes kupempherera mpingo okha. 22 minutes kupempherera mpingo okha. Mumpempherere bambo Richard, kupempherera amwale, kupempherera agama, kupempherera amkandawire, kupempherera achilenje, kuti mwamalize arembo, mwapempherere pa anthu 10. Ikhoza kutengedwa 22 minutes mukupempherera mpingo, plus 23 ikugwira bwa 45 minutes. Tili mwadzika ena mmasowa chonena, kungupemphera 2 minutes, maso mbumbu mbumbu, kaya ndi pa intercession, kusowa chonena. Tili mwadzana Mulungu. And timapemphera kuti ufumu wa Mulungu utsike. Cha nambala 4, utsike ufumu wa Mulungu. Haleluya. Namba 4, tikunena za mpingo. Ngati sidakutayeni, namba 1, kudzipemphera inu mwini; namba 2, banja lanu; namba 3, utumiki wanu; namba 4, mpingo wanu; and namba 5, dziko. Dziko imene mukukhala ikusweka, muyipempherere. Ndati mapempherera olamulira kama president, ma MP wa, kupempherera madokta, kupempherera manesi, kupempherera ziphunzitsi, ma NGOs, kupempherera ma department onse aboma, kupemphera. Mukudziwa ana ena kuonongeka sukulu, makamakaso mune nkutheka ziphunzitsi ena ena, madokta sakuchita bwino. Kupempherera kumwamba kutsike. Nduna zina, nduna zina phada, ena adalowa kundale kulowera kufuna kulemera, safuna kutumikira anthu. Pemphererani mtsogoleri wa dziko, pemphererani kuti ufumu wakumwamba utsike. Mukhoza kungopemphera ka 10 minutes kupemphera mtsogoleri, kupemphera dziko la Malawi, pemphera dziko imene muli. Mukaphatikiza 1 hour ikukwana, koma pemphero sinatero, ikupitabe. Ndiye tipempherere chakudya. Gawo la chakudya ndi zosowa zakuthupi. Namba 2, timapempherera chakudya. Mutipase ife chakudya chathu cha lero. Ndiye chakudya ichi timaphatikiza zosowa zakuthupi. Mukufuna cha chakudya, zovala, malo okhala chabwino, pemphera zokolola, kupempherera dzitukuko. Mufuna Hummer, mufuna Rangers, mukufuna Nissan, mufuna Toyota, mufuna mthuthumula, mufuna okolola, mufuna dzitukuko, mufuna mashoni, zili pamenepa. Ntchito ya pamwamba zili pamenepa. Pempherani, pempherani. Apapa mukhoza pemphera 10 minutes pa zosowa zathupi, mukhoza pambana 10 minutes, ngakhale 20 minutes. Apapa tili madzi mwana Mulungu. And cha nambala 3, chosowa chikhululuko, tidzilapa, tidzimpepesa, chifukwa timachimwa pakulankhula, timachimwa pakuganiza. And kumapetopeto timapempherera kuti, "Ambuye, munditetezere, Satana kumba mayenje, mtetezereni." Cha namba 4, kupempha chitetezo. Cha namba 4, pemphani kupezeka kwa Ambuye mchitetezo pa moyo wanu. Believer, believer, zosowa zikuluzikulu zinayi, ufumu wa Mulungu wani. Tikusowa chakudya cha lero, tikusowa chikhululuko, tikusowaso chitetezero. And kumapeto kwa pemphero timatani? Timangothokoza. Nthawi sili mbali yathu. Mundilondole mawa, tikupitiriza pa pempheropa. Mudzipemphera, mudzipemphera, mudzipemphera. Atate, tiumbeni ife kukhala ma intercessor wodziwa kulankhulana nanu, opereka mfundo, osationgolera, mdzina la Yesu, amen and amen.